Ŋueŋi Yɛt. Ɛ kɛ den taŋ ni ciaŋ. If my voice clear, and then give me a thumb up. Ɛ mal gɔaa, mal gɔaa, mal gɔaa truk, mal gɔaa truk. So give me a thumb up, man. Dala kɛ head man ɛn ciaŋ na. Okay, thank you, thank you, thank you. Yeah. Ca bi wä lɔŋ te video that's lingering on social media, la da ma ca lɛl ɛ kuar kɔ. Kɔ ca lɛ kuar kɔ ne yala kan dɔk ran kan man kɛ jagɛ kɛ nyuɔŋ. It's actually sad, so sickening and so sad. Ŋän ba ma whoever post that video, ma te an kuar kɔn. Ti wee gaa lɛ ci kɛn ko̱r go̱o̱r. A go̱o̱r kɛn nɛ peace. Mi te ram mar jɛ wan mi ji̱n gat dɔl kiɛ ji̱n wuraani kiɛ ji̱n wut ni kɛ kɔn ni kɔn gat dɔl assassin. Di kɛ yɔr kɛ di kɛ jiö. Mi nä na rɛ lɔ kä mɛ. Mɛ ci bi kɔn run. Ɛn lɛr puɔ̱nydɛ mi ca duec mac ɛ gat ran diɔ̱k. Thurɛ lɔ kä bi wä kɔn. Yɛn sultan di kɔn ti bi nhial. A gal you alleged yourself to Salva Kiir. Garɛ. Bentiu tekɛ peace. Bentiu tekɛ peace. Bentiu nana bothin. Ɛ Kiir ŋa̱ri munu yɛ kuɔn dapanyɛ mɛ. Wal mi withi wuraanä. Ci withi wudɔl. Kiɛ wur ji̱ käny. Kiɛ wur, ɛrɛ kiɛ wur nyuŋ. Kiɛ wur leenä. Gɔnɛ kɔn kä bärɔw. Te kɔn mal. Ɛrɛ ci maarä ŋu palɛ dan. Gat ji̱ käny ka liwnä. Gat gan wur ka liwnä. Gat wä ka liwnä. Gat ga ja ka liwnä. Yɛn bia bä rɛ kɛ video mi jiɛ jiɛ mi jiɛ kɛ video tëkä. Video mi jiɛ kɛ video tëkä. Ɛŋu palɛ kɔnɔ? Ɛŋu Kiir Mayardit ɛŋu bi kam kɔnɔ? Riek Machar mi lo̱c jɛ la Riek Machar lo̱c la Riek Machar. Ba nyi̱i̱n kɛ wun jɛ Salva Kiir kɛn group rɛ. Kɛ run. Kiir Mayardit ben ji̱. Mi nä na rɛ ji̱ känyɛ. Kiɛ mi nä na kɛ ji̱ si Nuer. Ba ci bi kɔn run. Yɛn nɛy ti kɔn yɛ run ŋui̱ lam ni. Akɛ buar bä kɛmɛ lɛn gaar ɛŋu gaar. Ɛŋu pal lɛn rɛy lɔr mɔ. Pal lɛn lɔr la wa lɔr sakit. Ɛ ca lia̱a̱ go̱o̱r tɛ lia̱a̱ mi leny 2013. Tɛ lia̱a̱ mi leny 2016. Tɛ lia̱a̱ mi leny 2022. Ɛ lia̱a̱ ŋa̱diɛn. Mi la diɛn mɔ yɛn sultan de kɔn yadun walai kidiɛn di te gɔw. Te kɔn te la nyi kɛ naath kɛ ja̱a̱ŋ nyi na kam ne kiɛn. Mi la la gɔaa medan. Ni bi ra gal i̱ ya wä kɛ wun ya Salva Kiir. Baden yɛn Nuɔr mi dɔŋ mi bɛ ra racɛ. Bɛ kɛ dɔŋ yɛn gat a dɔl kɛ yɛn gat a anä kuoth kɛ ni yɛ. Ma pi man wut kɛ cuɔ̱ŋ. Kɔn video nan. Video mi ji̱ kɛ video wi̱i̱ muɔ̱n. I condemn that really, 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 really. Video mi ji̱ video. Ɛŋu? Salva Kiir bia jiɛ jɛ mɔ. Dhɔran yɛ ŋaŋar. Dhɔr Nuɔrɛ jiɛ. Ti kɔn ɛ fin run diaal. The current governor ŋu lɛrɛ mɔ. Ji̱n mɔ ji̱n ka Nuɔrɛ mɔ gɔaa. Dee muɔr kɔn guur. Dee kɛ ja dee te yun mi kä ji̱n ka Nuɔrɛ. Mi thilɛ wä kɔn ni kɛ jiɛ. Bentiu puɔ̱nydɛ. Ti na kä UNMISS. Adu dan ŋa. Adu dan ɛ Salva Kiir. Mi ja ci manä kɔn bi te rɛ yiër. Ja ci manä kɔn. Ba kɛ gua kɛ pɛy. Ini kɔn ibrar. Ɛ buar mi kɛ kɔn mɛn nin. Mi a rɛy na ba wä gal a idɛ. Ya dɔk ya kuɛth. Kɛ ya kuɛth, ya ŋa kuɛth. Ban mi tuɔŋ mi ibrar walɛ. Kuay ni kui̱ wä kɛ kɔr ma guɛk. Ma guɛk mi na ya mɛr. Ni ma guɛk ja nikä. Tɛ lat, tɛ lat. Ɛn ɛ limɛ naath. Ciɛ maar mi go̱r kɔn ɛmɔ. Dhɔran yɛ da̱k. Dhɔran yɛ da̱k la wa yɛ da̱k, ɛn dhɔr yɛ da̱k, ni wa yɛ da̱k. Biɛrɛ ka lam ni kun gal ɛ maar kɛ Salva Kiir. You are need to kill for what? Ɛŋu wi̱i̱ go̱r Kiir ɔ? Kiir mi no̱o̱ŋ muɔ̱ɔ̱n ni guur. Kä wal mi Nuäär kɔŋ mi wä ruac kɛ. And then you guys so fast to come and condemn them for what? We saw the video. Ɛn Nuäär bi ni run. Mɛ kueth dɔk kiɛ kueth passion of heart. Tekɛ cuɔ̱ŋ. Kɔn ko̱r ni kɔnɛ. Mɛ nä ji̱ sɛn win walɛ mɛ. A ci bi kɔn run. Bi rɛ pät duee piny gal ɛ gal ɛ ci nɛ ɛ run ɛ gol peace ŋa̱diɛn. Is advocate for peace now. And who is Kiir himself? Yes, engineer ya Juma. Ya Chedun ya nɛn. So ana fi live, ana, I'm sorry, man. No, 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 you okay? No, no. Ana fi live video. No, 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 no. You know? Ana fi live video, Andrew. Ana fi live video. Bijile, bijile. I got four guy. Yeah. So mi wee ji̱ jɛ. Ram mi te kɛl wun yal ɛ Gɛrɛŋ ma bɛr kɛ wun yal Salva Kiir. Ciɛ ram mi ŋäc ŋɔa. Ciɛ ram mi lat cuɔ̱ŋ. Lia̱a̱ di̱t ɛ li̱w li̱w. Kɛ gaat lɔkä mɛ. Kä li̱w kɛ ji̱ käny kä rɛɛw. Kä li̱w kɛ gaat wäär kä li̱w kɛ gaat kɛ Pangak. Ɛ kɔn ji̱ ben ti ɛ wä kɛ dɔŋ ɛ bä ci bä kɔn. La wee thuɔ̱k pek mɛ bɛ kɔn wä nyɔɔn näk. Yakɛ ji̱ raan mɛ ca ji̱ moc. Ca ji̱ moc lamɛ. La kuɔr wec. Ɛŋu mɛ gaŋ mɔ, gaŋ ni ca, gaŋ ni gaat. Gaŋ ni nɛy ti kɔn ti dɔŋ. Gaŋ ni dɔŋ mi duun di̱t kɛn wun duun di̱t kɛ gar mi tɔt. Den wal yɛ run moc lamɛ. Ɛ cia run mär wun ya Salva Kiir. Gar cia mar ŋu gor kɔn ɔmɔ gar. Ka walɛ. Lɛ cia mar na kɔn an wä de kɔŋ. Bändi raar. Nar kɛn thuɔ̱k ba wek kuoth kɔn kɛn. Ba jak kuoth na kɔn tekɛ cuɔ̱ŋ mi dit cuɔ̱ŋ mi muɔ̱ɔ̱n. Mëëdan mi la ŋa̱c ŋän kɔmɛ kuɛyɛ mɛ jɛyɛ cieŋ nuɔɔrä. Kuäär cieŋ. Jɛn a gaŋ wei. Bɛ dhɔɔlkɛ kɛn cɛ bä mi näkɛ bɛ kueŋ guäth kɛɛl. Gar gaŋ wei. I remember ca nɛ kɔn pɛy kä dhɔr in cua la Lambiel. Kɛ dɔŋ most of you guys mi na knew Lambiel. Ɛn jɛn a kira. Kɔr gar raan kɛ ja̱a̱n luɔ̱ɔ̱c. I was so young at the time, I think I was 5 or 6. Tuɔnɛ ma piny. Cuɔ gua̱a̱r dɔŋ tɔt. Cuɔ nä. Kɔc muaarɛ yiëër te nɛk mi jɔl a rɛ Lambiel ku nɛn kuan rɛ bar wa mi jɔl kui̱ riɛl. Mi lat dee mɛ. Sultan de kɔn i̱ bi raar. Cɔl a diɛn a gar ɣä dɔl. Ciɛ maarä. Ɛn mi bi raar run. La wee kueth. Especially wut raanä. Wut dɔl. Ya kɔn moc buar kɛn rɛy ko̱r ɛmɛ. Lɛ du tit ɛmɛ. Ti kɔn ɛn ji̱ mi ti wut ya duec macɔ. Riek Machar ɛ gatdan. Absolutely. But ti kɔn tɛr ko̱r Riek Machar. Tɛr kɔn ni ɣöö bi gatdu, bi nyaadu, bi te muɔɔr, bi guur, bi nyuur ɛ gɔaa. Ba dhɔl mi cɔal i̱ Nuäär ba luɔth. Ɛ cieŋ Nuäärä kɛn li̱w bi gat Nuäärä bi dee car mi jiɛc. Ni kä mɔc wut bi wun ɛ Bentiu. Ji̱n go̱r kɔn ɛ gaarä. Bɛ ni cam ji̱ di diaali. Yes, yeah, ji̱n Elizabeth. Gɔ̱r gɔ̱ri ŋän cä la gaak män. Ji̱n nyin man luɔth aloŋ. Mɛ la rimɛ cɛ tuɔɔk ma ka dɔm lo̱w jɛ jɛ bäk bɛ bi lar ŋä. Mi a video yan wä run cɛ ji̱ video wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ka do believe cɛ tɔk ni ŋuan alɔŋ alɔŋ. They will agree with me. Ma ji̱ wut raanä ji̱ wut dal. Make a video on me and then be respond. Ɛn nä ŋa̱t in mi duɔth. Ya kɔn nä. Kɛ run diaal ɛ wut mi cial ɛ Kiir kɛnɛ group dɛ. Kɛ cam jɛ kɔn. Ɛn kɔn ɛn mi alam ɛn kɛ kɔn ɛ cam jɛ kɛn diaal kulu. Tekɛ ni kɛ cieŋ mɛn a kɛ dɔk mɛ dan ɛ wut in cial ɛ ta Kiir kɛn kɛ luɔny nyaŋ ɛ wut in cial ɛ Kɔk Nyakol Gok. Tekɛ ni kɛ kɛn. Den wal bi raar bi wek a la yɛ ɛ wala ɛ kɔn dɔk ya ɛ nhɔk ni kum ŋa ni nhɔk yɛn ɛmɔ. Kä kum nyɛ ni yɛ mɛ lan cieŋɛ. Tɛ liam ni liay de mɛ, tɛ liam ni liay li wek dɔk. Ŋuɔ̱n a kä thuɔ̱k. Ram mi ci nä Kä wä kä jɛ nyɔk. What are you telling us? Ciɛ maari ɛ run. Bɛ thuɔrɛ lɔkä. Bɛ thuɔrɛ ji̱ käny. Bɛ thuɔrɛ gan wäär. Bɛ ben kɔn run. Ɛn ji̱ a jɛɛrɛ kɔn wee gal tekɛ lam ɛnä. Kɔ yɛɛdun ji̱. Ɛ yɛn ɛ gal ɛ wek kä kumɛ. Kumɛ ni cäŋ bɛ nyɔn ni nyɔ. Kumɛ mɛ ti kä UNMISS. Kä cɔl yɛ gal ɛ wee mɛ gɔaa. Kɔn a kɔn mɛ dan mɛ jɛy ni mɛ dan. I was so young at the time. Ŋära mɛ tutin mɛ dan mɛ kap ŋä wur yal yɔn courage. And let his soul rest in peace. I seen what happened. Jaŋ ŋa. Nuɔr ŋa ŋa jɛ ŋän kɔm a gɔaa. Wä jaŋ rɛ mi jiɛ. Tɛn ŋuan kɔ jɛ kɛn, especially Salva Kiir nan kɛn jam jɛ kɔn. Ɛn walɛ ma ji̱n nuɔr mi wee gal jaŋ. Ku jɛ Salva Kiir gɔaa kɛ kui̱ ŋɔa wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kui̱ ŋɔa wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kori mi dudiɛn mi ya wuɔth piny kɛ 2013. Kalam fari sakit. Ni lɔrä lɔrä. Lo̱w ni nuɔrä ida mi cua nu lo̱w ni jɛ sakit. Di nuɔrä ti lam ni. Almost 50 people. Ba di bi raar bi ga lay de wä kä Kiir Mayardit kɔn dɔk. Kiɛ ŋa̱nɛ. Wala ya sa ya Salva Kiir. Are you serious? What are you telling us? Ŋu mi lir kɔmɔ. Ŋu lir kɔmɔ. Ɛ run bɛ kɔn nyɔn ɛ nyɔn Kiir. Uncle Simon Male. Kiir bɛ kɔn nyɔn ɛ run. Ku ti pee yi ti pee dɛ. Ŋu näk ɛ ji̱. Nɛ ɛŋarɛ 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 Bentiu. Mɛ si my colleague that is still right now kä Bentiu. Ɛŋu lɛl kɛn kɛ kumɛ Kiir ɔ. Ciɛ manɛ kɔn yɛl kak UNMISS. Thil ɔk dee cieŋ. Kä bi na bi jiɔ ɛ gal ɛn Kiir ɛ gɔaa nɛ kumɛdɛ. Are you serious? Ɛŋu mi go̱o̱rɛ tëë kunu mɔ? Ma go̱o̱r bi nyuur. Ja näk naar kä ji̱ käny nä. Mi thun a kä ji̱ känyɛ mi thun a rɛ lɔkä mɛ. Thun a rɛ gan wäär. In kɛ dɔ̱ŋ bɛ cup kɔn. Bɛ cup kɔn. Thil alɛn bɛ cup kɔn kɔn jaŋ yɛ kuɛn wi̱i̱dɛ ɔ Salva Kiir. Bɛ nuɔr bɛ nä. This has nothing to do with Doctor Riek Machar Teny. Mi ci wee nyuur kä rɔadu. Bi rɛ bi nyuur bɛ da. What is going on? Kiɛ ma yɛ lo̱n riek kiɛ lo̱n nuɔri. Den bi car kä rɛw. Okay, mi lo̱n riek. Aŋu lo̱n nuɔri mɔ. Kɔ mi lo̱n riek dee Riek Machar wunä. Lakin ŋu näk nuɔri mɔ kä wa Riek Machar tɛ tɛ dɛ. Mi wi̱c ji̱ jɛ. Wi̱c ju la gä jɛ. Riek Machar ja cɛ gat rɛy duëlɛ. Ŋu näk nuɔri te panyɛ mɔ. Class bomb mi ca kum kɛ run diaal. 6 years, 7 years ago. Ci ji̱ käny kɛ thuk kɛ jɛ. Cɛ lo̱c kɛ thuk kɛ jɛ. Ɛ yɛn kɛ dɔ̱ŋ ɛ ben kɔn. Suni beri suni ben kɔn wur nan. Yɛn nɛy de kɔn video mɔ kɛ yɛ, 'cause I don't know who you are. But ŋäc jɛ, I have a lot of audience. Kä gara ni kä gara dɔk. Share this video kä kuar kɔn ni kɔn yi berar. Kä kɛn ka yi galɛ te peace mɔ kɛn thin. Run bɛ kä go̱o̱r mɔni wi̱i̱ kiɛ dɔk. Ɛn taŋ nan kɛn lu kulu bɛ ben thin bɛ go̱o̱r bɛ go̱o̱r. Bɛ kɛ nyɔn naŋ ɔk ti kɔn yi do̱th. Ciɛ Kiir. Ma guic in Kiir Mayardit kɛnɛ group dɛ. Kɛ cam jiɛ kɔn. And then the next thing is this. Wuni cual Salam Maluet. Mi wa ca nɔ rɛy lɔkä. Salam, adem mar mi dit. I happened to meet him in 1997. Mi ca bär. Salam de jiɔ mɔ ji̱ ŋa nuɔr mi gɔaa lɔŋ. Wurɛ. Ko̱rɛ ti rɛy lɔkä mɔ. Nɛn ŋuan kuthä kɛ. I know. Mëë dan mëë ci ben kɛ 1997 ci bä jɛ ni dhɔra. La dhɔn bat mut. Ma mutɛ mɔc ma bar mutɛ ra ma ŋic. Riek Machar, your friend right here. Ŋic kɔ Salam. Salam mɔc video mɛ share kɛ jɛ as well too. Kɔ Kɛ yɛ thuɔ̱k mi na ya lat ɛ Sultan kä dɔk. Kɔ ben kä Salam Maluet. Ca ji̱ no̱o̱ŋ kɔ bi Nuäär bikɛ ben nä. Maŋän kɔ ma gɔaa Salam. Ti gat dä gɔw. Ti ciek mi gɔaa. Wurɛ ya wee duɔ̱ɔ̱r thia̱a̱ŋ ni ji̱n. Ma kuɛlɛ ŋän Salva Kiir. Bɛ kɔn thu kɔn Nuäärä ti. Mi kɔn thuɔ̱ɔ̱m ci kɔn lat. Salam. Ma ŋän. Di kɔn dee wä thiec ji̱n. Dhɔn wä dee cap lɔk di kɔn. Dee kɛ wä na. Got emotion a ben ɛlɔ̱ŋ, you know. Ji̱ kɛ lɔ̱ŋ kuäär. Salva Kiir will use one at a time. Ko bɛ kɔn kuɔ kam na kɔn. Wurɛ ji̱n. Ma ji̱ ram ma gɔaa ma ŋäc ŋɔak. Wurɛ. Ci wurɛ lɔkä. Kɔn ni wi̱nä. Wi̱nä ni ciɛ muɔri. Wi̱nä ni gaatku. For how long kɔn Nuäärä ba kɔn use against ourselves? Ɛ wur mi ŋäc kɔn, ɛ wur mi Satan mi ram bɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bɛ mänä nɛy. Ni kɔm a gɔaa cieŋ lo̱ri mɔ cɛ riŋu. Kiɛ lo̱k thok duël bɛ thi̱n. Kiɛ lo̱k Nuäärä, just kalam farik kɛ dɔ̱ŋ tɛ mi lo̱k Nuäärä wä dee Nuäärä kɛ wä nä. Ɛmɛ jiɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ma kal in tɛ message pä. Ɛ ji̱n ka ciɛn. Ca ciɛn ɛ nyi te dee kɔn ɛ nɛ cäŋ ɛ kä yio̱o̱t. Te la näk ni ciɛŋ kä Laŋken. Nuäär ja wä ni in te panyɛ. Ba kɔn kuɔth. Wun ya Salva Kiir Mayardit ba kɔn kuɔth. Kɔrɔdan. Gaarɛ ŋu gaarɛ. Ŋu ci wä kɔn ɔ. Kä mɛ yio̱w. Ɛn puɔ̱nydɛ ɛn oil is in our land. Tɛ dhɔran ɛn dhir. Ɛn puɔ̱n mɛ ɛn jalap ɛn jɛ jalap ɛn. Tɛ thuɔ̱k Salva Kiir. Here's the deal. Tɛ bi dee ji̱ thi̱n ma bi. But bi jiɛɛn. Bi Nuäär bi wä puɔ̱n ni lɔɔr. Nuäär is the nation. Ɛŋa kɔm ma gɔaa. Thim lo̱k kä ja̱a̱ŋ la dee la muɔth ja̱a̱ŋ thim lo̱k kä jɛ. But Salva Kiir government tɛ mi lo̱k kä jɛ ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. And then it should be a question. Ɛŋu ya lɛ kɔn a Kiir ɔ? Mëë dan. Bɛ kɛ ko̱r kɛn a tuɔɔk. Ca riak a la̱t. Kä yun bäk bä Shimal Sudan. I mean, Shimal Bentiu. Mi kulɛ ji̱n Bentiu puɔ̱ny pany. Tɛ car ma thin pany ma tena rɛy pi̱n mɔ. Tɛ car mi jiɛn rɛy Buɔr. Ci wä Akobo. Tɛ bä te thin. Ji̱n question di rɔ ask yourself as a Nuer. Di rɔ thiek rɔ adu. Kiir ɛ kuäärä, ɛ kuäärä kä di. Ɛŋu yɛ kam ŋä mɔ? Thi kɔn dul kɔrä, thi kɔn message pä, thi kɔn car, thi kɔn security. Kä ji̱n bi ko̱r bi ɛ tɛr wur yal ɛ Nuäär. Kɔ Salva Kiir ɛ kuäärä. Wur nan, wur nan jal Kiir Mayardit. The man is so selfish, but evil, tribal minded. Mi wi̱i̱ kuɛn kɛ nyin Salva Kiir dee kɛ wä na wäl. And beside, Salva Kiir during SPLA was a failed commander. Ɛn mi ci nɔ ya kap jɛ la kuɛ fail thilɛ ta̱a̱ nɔ kɔm lɛ kap. Kä kɔn Nuäärä a kɔn wanɛ kɔn Salva Kiir. Garɛ. Mi jiɛrɛ tɛk mi kä community. Kiir has failed us, has failed the country. Ni ji̱n puɔ̱nydɛ ram mi cu, ram mi rɛ la cuk raan ɛ garɛ. Kä mɔ kuäär. Ram mi la cuk raan kä mɔ kuäär. Kä ŋurɛ. Kä wa bɛ kɔn kum. Ni kɔm ma gɔk, ɛ? Buar mi di̱t buar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ja thukdun yɔl a Nuɔ̱ɔ̱r. Bɛ mɛnɛ nɛy. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ mi gɔaa, Nuɔ̱ɔ̱r ɛ wut. But cam ji̱ kɔn ti. Ti na kɔn kɛn ti. If you could remember, Salva cɛ wee di? Cɛ wee the Nuer and the Nuer Equatoria will pay the fine for killing the Dinka. And then when you ask yourself, tuɔɔk ɛ nɛy. Cɛ ŋa̱n tuɔɔk thi̱n ɛ wee ya ja̱a̱ŋ yakä nään nuɔ̱ɔ̱ri. Mɛ bɛ kä Jubɛ, mɛ bɛ kä Khartoum, kɛ ben kä Jubɛ kɛ 2018. Cɛ wee the Nuer and the Nuer Equatorian will pay the price for killing the Dinka. But if this thing did not go to your mind, ni mi latdɛ. Jɛn cɛ Nuɔr go̱o̱r, cɛ ja̱a̱r Equatorian go̱o̱r. Ya jama. Cɛ wä along. Thank you for sharing my video. Yɛn ɛ diɛl ya ben tɔ ni nɛr malɛ. It is actually heartbreaking to me. Ɛ wä dee cie ma dee kɛ nɛn bä kɛ raar ɛn sultani. Ɛn sultani. Ɛn a ji̱ cieŋni kua ji̱ kua cieŋ kua la käp kɛn. Kɔ sultan. Jɛn ɛmɔ ŋäc ŋɔak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Sultan ka̱m kɛ ji̱ ɣöödi. Ɛ ŋäc ŋɔak ni kɔ bi wee mɔ bi ar bi a käp. It happened, there were more than 37 or even 20. Ci bi raar. Ɛ kɛn ɛ gal ɛ maar kɛ wuni ci a la̱c kɛ Kiir Mayardit. Ɛ ci maari. And I did say it earlier. Yɛn dɔk. Kɛ ɣaak. La wut te ram bi raar. Mi kueth kɔn. Te cuŋ wut ni ka kɔn mɛl nɛn. Ŋu go̱r kɔn nɔmɔ. Thok duel mi duŋ gɔaa. Ŋän wen ba thi̱n. Ŋa̱c gua̱a̱r. Gua̱a̱r a yieth ɛ ja̱a̱ŋ na gɔaa na gɔaa. Te yieth da̱rɛw. Mɛn kɛ thuɔ̱k. Gua̱a̱r ma gɔaa dup kän. Wee mi ka mɛn ni rɛy tɛk gɛdɛ. Kɛ cal gat rɛy diaal kulu. Mi kuɛl nyɛ la sultan wee run jɛn, I do believe. Ayɛdɛ ni rɛ kɔn ayɛdɛ cikɛ de ayɛdɛ ka ayɛdɛ ma ram ma sili ma. Kɔ mi bi gui ya jama. A buar mi di buar itek. Ji̱n dɔɔ bäk raarɔ kiɛ a bäk raarɔ. Lɔ conquest. Wala I respond you, I hear your video. Ŋuɔ̱n nan ŋany. Kɔ thok kɔn buɔt ikɛ thuɔ̱k tɛ buan dɔŋ thil buan dɔŋ again. Ba buɔt ikɛ thuɔ̱k. Buɔt ikɛ thuɔ̱k. Thilɛ buar mi dɔŋ mi lɛn ŋän kɔm. Kä mi a lär ɛ dhɔran ɛ ci man ɛ kɔn walɛ. Ŋu go̱r kɔn ɛmɔ. Ma ji̱ wuraanä ji̱ wut dak. Ci kɔn moc buar. Tɛ buan dɔŋ mi go̱r kɔn ɛ ri ɛ gadan. Di kɔn ŋa̱k ri ma cär kɔn puɔ̱ny kɔn. Ca wur la wi̱i̱ mi te guäth ko̱o̱r. Kɛ nɛn. Ca wur la wi̱i̱ mi te guäth ko̱o̱r. Nɛy ti kɔn nɛy ti dɔɔny mac. La rɔ coli video mi dee yɛn liŋ. La duac mac. Nɛ li̱w kɛ li̱w kɔ thilɛ lia̱a̱ mi leny lia̱a̱ yan kɔn. Ram a kɛ kɛ inɛ ŋɔ wuraanä kiɛ wut dɔl. Wilɛ riap duac mac a kui̱ ni ŋɔ. La duac mac nɛ na kɛ li̱w. Tɛ lia̱a̱ mi leny lia̱a̱ mi dɔŋ. Mɔ li̱w rɛy lɔ kä mɔ. Yɛn gɔŋ kɔn dhin har dhin lɔw. Kɛ gɔŋ kɔn ji̱ käny. Ka lu rɛy gan wäärä. Ɛŋu liŋ kɔn ɛ kɛ mɔ. Den bi yuth ɛ bi raan wanɛ gal a rɛy a lɛ rɛy a dee dɔy mac. Gal ɛ te kɔn ɛ pi̱th kɛ wuni a Salva Kiir. Ŋuɛn a bɔ a lɔr sakit. Wä go̱r yɛn ɛmɔ. Salva Kiir kɛnɛ group dɛ. Tham jiɛ kɔn ni kɛnɛ Kiir. Ba kɔn thuk kɛn. Ɛn bɛ thurɛ lɔkä. Thurɛ lɔkä benɛ kɔn. Mi cɛ ma yut mi cɛ lɛ ria̱a̱ duec mac. Yɛn kua̱r rɛy lɛrä. Ti wen bia wä thi̱n bɛ käp ɛn ni. Kɔn wi̱i̱ kiɛ dɔ̱ thia̱k ɛ thi̱k bia ri̱ŋni kä. Kɔn la wi̱i̱ a jiɛth kui̱ wi̱i̱ a yio̱o̱t bɛ käp rɛy yiër. Ŋu go̱o̱r yɛn mɛ ci ma̱a̱rä. Actually, I'm so emotional. Kɛ bi nɛn video mi jiɛ jiɛ loŋ rɛy tɛk. Ci jiɛ kɛ video rɛy tɛk mɔ ji̱n wä raan ji̱n wut dɔl. But la ji̱ dɔl. La ciɛ man dɔk. Mi dee kɛ dɔk mi dee bi raar. Come and condemn in a very strong term. Kɔmɛ a kɛ ɛ guɔn nɛ kɔnɛ. Ciɛ mi gɔaa. Mɛ ji̱n lɛr kɛ ciɛŋ ɛ wun cɔal bi ɛ dɛ ɛ Makuɛk Gai. Wä puɔ̱t meri Makuɛk. Ibi la Minister of Finance Bentiu. Wun yɔl ŋun min tuil. Ni what happened? Makuɛk ji̱n ci wun nyuur in lɔrä. Kiri nɛn. Kiri nɛn. Kiir Mayardit is not trustworthy. Ciɛ ram mi gɔaa. Ma ji̱ wun nuɔ̱ɔ̱rä mi gɔaa mi ŋäc ŋɔak. Wur rɔɔd jɔw wur yal Salva Kiir kɛnɛ his groups. Arɛ. Mi niɛn kɛ ruɔ̱ŋ saba kiɛ yi arɛ yi niɛn kɛ wäär. Bi puɔ̱n bɛ wiee. Wä ti ci mɔ ti ŋot kɛn kɛ yɛ UNMISS. Mi ci mɔ ca riɛn dee kɛ te rɛy pi̱n mi nan. Kɛ wur yɔl Kiir Mayardit cɛ kɔn subject into suffering. Ɔ banani da̱ŋ ga̱y. Ni kɔn kuny kuar kɔn. Te jiaa jiaa. Ɔ bi ram mi cɔl kɛ nuɔrä. Bɛ ga̱a̱y. Te rɛ kɛ nuɔrä. Ɛn walɛ mɛ ci wee thiee naath. Ɛn a pän a kual kual. Yes, a pän an walɛ gatdɛ. Ala gatdan. Governor ɛ nuɔr. Bentiu ɛ nuɔr. Nkäp jɛ. Jɔŋlei ɛ nuɔr. Kä ŋur kɔn. Gat kɔn. Ca kɔn ɛ thuɔkɛn. Kuɔlɛ kuɔrɛ ŋa̱t in kɔ ji̱n mi käp inaath, käp inaath kɔ di. Kɔ bi cie muɔr bi protect, bi cie muɔr bikɛ muc service. Bi cie muɔri bi jaakɛ dɔŋ. Bikɛ te tek mi gɔaa, bikɛ a wä dul gɔrä. Bi kuɔn bi te thi̱n, bi ca te thi̱n, ma thil bi te thi̱n. Ɛn wä te kɔn cam jiɛdan mi yɔal ɛ riɛk bim. Ciɛ liŋ ciɛ ŋi̱i̱c ci gat bul lɔrä. Cɛ pät ɛ thok ya wä nä ca wä first squad. It's not even the first time. Cakɔ lɔmɔ jiɔ ya waŋ. Kä kɔn ŋäc kɔn ŋɔa. Kumɛ mi ni muɔthɛn. Kumɛ ni civilian kɛ fire squad. Cɛ kɔn tuɔnikä. Ɛn ɛ country of laws, ɛn country mi te ganun. Ram ma muɔthɛn mi te mi ji̱ mɛ lɛr. Wa kumɛ kɔn hari to what he did. Yeah, Manoga brother, Manoga brother, Manoga. So mi wi gui jɛ walɛ. Ma the topic ma cieni is about the, there was a video that still lingering kä social media. Mi ca lar ɛ kuar dɔl. Kä rɛy lɛrä. Nɛy ti kɔn wek gal, they allege themselves to be editor, wuni Salva Kiir. Kä kɛn a gaat cieŋ. Yani video mɔ, if you want me, I can share it with you too, 'cause yourself is a headache. Ja kä diet däŋ wanɛ. So mi wi gui nyɛn yɛn tɔ. Biɛ jiɛ. Ci jaŋ, kä ci ciɛ jaŋ diaal, especially Salva Kiir and his goons. They subjected us to suffering of gan nuɔrä. Bɛ ji̱ ga̱a̱y kä Junub. Dhɔr ma ɛ mal a luɛl malɛ. Dhɔr ma wa kä thuɔɔ, ma thilɛ kɔn. Ma thilɛ ma cɔl a nuɔr, thilɛ Junub. Bi̱el pam a ŋa cak jɛ. Kualɛ jɔɔr kɛnɛ guɔ̱ndɔ na kɔn. Kɛnɛ kualɛ na kɔn. Ma thilɛ ma cɔl a nuɔr mɛ dan. SPLA, SPLM would not have been formed. Cia wä nɛn bä. If you guys heard about, if you guys watch Kuɔl Manyang interview. Cäŋɛ kɛ Kuɔl Manyang bɛ wä luni mi dan yalar wun yalar Ko̱o̱r Ruɛɛk. An bi la Ko̱o̱r Ruɛɛk. Ko̱o̱r Ruɛɛk was not even a favorite man kä ŋä mi nhɔk ɛ lɔ ɛ dee la gua̱a̱r in kiɛ gua̱a̱r. La bä ci cieŋ wä ni jɛ kɛ wur kan wäär. But guess what? Andrew, yeah. Bring Ladu. Oh, Ladu, Ladu came? Yes. All right, drive safe. All right, kalas, kwes. Yeah. So, mane te mane ma ɛn ma ci de ben. So, ma ci wä guiy jɛ. Yes, wuni cɔalɛ Jima. Wut ɛmɛ cɔalɛ Col Maciɛr ciɛ ŋäc. Wut ɛmɛ bäk dhɔr mɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Däman dan. But ji̱n puɔ̱nyni cɛ bä luny ni nyin ku la gɔri. I think kui̱ni ji̱n ŋä. Kɛ dɔŋ, yeah. I don't know ko I never met you. So cɛ bä dee ti gɔri ya di̱i̱rɛ kɛ. O ci dan ciɛ ŋäc, Col ciɛ ŋäc. Ɛ wut raan bum bum kɛ kɔm min nin. Wut mɛ nɛ mi ya ko̱r in jɛ. Kɛ dɔŋ de kɔn bay nɛ piny. I witness something kä jɛ. Ɛ wut mi ci Kuoth rial kä la o duɔ̱c mac. Yeah, so, Malaysia mar tɛ mär mi yin mi rɔy ŋä wanɛ mɛ. Kual wi thin nyɔk ko bä dir bä gä ko wä na wä piny. Kaman la cä la jany kä, ada kä la video.